Kalade kaikkee munaa. Sekane, Pärnust ei saanud osta siis või? No poed oli kinni juba ja varem oli tulnud meelde siit. Kuule, tee nüüd rute, ma pean hommikul vaja tõusma. No jah, mul tuleb meelde kuskil peab olema. Sa tuled nilja? Mis lõht see on, kuule? Ah? Ja mida sa ise siit otsid? Kalade toit jäi mul maha, no. Selge. Mareki auto oli maja ees. Mis on? Siia ei saa praegu. Miks siia saa? Kuule, see on minu asi, eks ole? Ma saan... Ei jää siia praegu! Tšau, Marek. Tervitus. Näe, mul jäi kurat kalade toitleja. Saan aru. Kuskil peab olema. Näe, leidsingi. Ma arvasin, mul kuskil peab üks pakk olema. Kurat, oligi siin. Saan aru. Kuleks sa midagi muud ei oska öelda peale, saan aru või? Hakka nüüd minema, ma pean hommikul vara tõusma. Jaa, kurat, ma pean ka jõle vara tõusma. Uus ülemus keskis korralikult välja magada, et Pärnus on väga kurjas ülemus. Hea tööd siis. Hea tööd. Marek, see on väga hea, et sa mu naist kepid vahepeal siin. Ta ei saa päeva kelad ilma selle, et osalt. Ei, te ei tõsi. Tõsi mille, hakka nüüd minema. Ma arvan, et see kord veel on. Ei, see on. Nüüd hakka minema. Võin su siis lahti lasta ja sa tõused ilusasti püsti ja lähed uksest välja. Pioneeri ausana. Vasta, mulle loll hakkas kalade toit ja kao minema siit! Thank you.